News live kevang de ho. Gitu han, dak ro aphrangsi ke dak News Live atum aphanta nelitum kehang pen kevang apor kero pilo. Pen nelitum nangtum aphan nangkehang ke dak nelitum arong Longchap Engleng arong lo, Longchap Engleng, na school, Longchap Engleng arong MP school, hem government pen nelitum aphan nangpipe aphrang nangpilo tame nelitum alom tu stop che. Ante, labangso a-school di pini lason. Aphrang pen ke la school aphan nangpi abang ke Congress kai ahut pen ke nangpi. Amatsi dak arong ke aphrang ke kethek re ave. Ajoine bang aphan chohang dam nanglo. Anut anut dujon ne dolo he. Aphrang ke nangthan Timung sir ho. Amatsi Timung sir ta koson pen ne dam sujilo. Ingti sir vang sulo. Ingti aphan hang sulo, rat pen chingvai Ingti aphan hang sulo, hingla ta pura ben school pusa alang bang chodet amatsi. Rat pen chibong dut amatsi hingla aphan ta alang ta damjilo. Aphi chevang lang pu amat chak chedetlo. Halaso ahut bang. Lake direct gov kali, venture ta. Venture si nangpi chodi. Dak school, rong school doni, out ke itum ke dak pen Boklan ke 25 kilometer ne do. Lasi kebi thi ke dun thekthe alam le. Lasi nelitum dak ke chingvailo, rong pen chingvai si idon don 100 cherung nang la school aphan bang bonai dun nang, teacher avedet tame ME pen chuneng pen nangkhuli do, lasi nangtum aphan si nelitum teacher aphan chunenglo. ME nangbiji pulote nelitum LP tame nangthan pon nangji. Pusi nelitum teacher aphan chunengri. Lasi alangtum bang nangchechaklo, itum ME lapen LP ta itum pangrum pon pet pon nong soge. Pusi alangtum nangchechaklo, so ateng pen itum rong asor tame itum cherap chetudunlo. Lasi pini ke. Kechunengri dunji abang ke lalo, nelitum government lapen Karbi Anglong Autonomous Council, itum asar. Lalo. Non abang ke nelitum kechunengri dunji abang ke la school education EM Richard Tokbi aphan si chunenglo, nelitum arong dak Longchap Engleng arong arat aphan la school aphan abang prapjin pen nanglang pon nangpo. La tame building tame prapjin pen nangpi ponte pulo, nelitum ahin pen rat pen kechunengri abang ke. Ya, labangso nelitum so havar pute Langpher ra Longchap Engleng arong abang ke rong pho do, Singhason abang hat ta do. Oh, mane la, area, nelitum area hingla Barlong area abang ke hingla abang ke dolo he. Tame nelitum la high school aphan nelitum chepareng ke la rong ba, 11 ta. Arong pensi, mane langphan abang ke mane dak si chiki chit bomlo di. ME abang ke, LP abang do he, Singhason ta ektan ta ME abang ave, ME si dak Singhason ta dak Singhason padunlo. Lapen chini. Lapen nelitum kechunengri ponji lake dak local EM aphanta chuningrilo, la sir Langpher EM. EM aphan, sir Madhuram Lekthe aphanta chuningrilo, dak nelitum Longchap Engleng arong aphan prapjin pen dak teacher tame, mesen teacher asoi asonte choningrilo lapen nelitum Autonomous Council, nelitum sar lo, CEM Tuliram Ronghang aphanta choningrilo, ladak nelitum Nongsap Engleng Rong along dak mesen pen, lapen dak sar nelitum Autonomous Council asar Tuliram Ronghang aphanta choningrilo, pining pen nelitum kedamtang arni ke itum pine renglo, tame ningkan pho ne ningkan throk ne ke chilotlo. Bangso school dei. Chilotlo. Det pen aphi pining abangke, ako pining lo pachuning pen pareng ponlo dei. Chuning pen pareng ponlo. Lasi nelitum dak ke LP along ke teacher ave. Lasi mesen pen labangso school aphan lake. Laso school aphan government pen teacher appointment, teacher appointment nangketoiji aphan sar aphanta choningrilo. Nelitum rat hoi pen, rat din pen ladak Nongsap Engleng Rong LP school along dak mesen pen appointment teacher pine nangketoiji aphansi choningrilo. Social Alam ke lalo je, nelitum dak Engleng Arong bang school bang kosto ikpik le he. Osomar kebi kethe achar kapadunji bang ke ajakong ave renti mati dei. Si nelitum aphan bang ke dak arong bang ke school la LP school bang ke kenangsot lo. Hoitu LP school anchot kalilo he, ME hai ta kenang ke kenangsot lo, tame non amat ke la LP school abang nelitum aphan bang kenangsot lo. Teacher lo than bang, lo than bang ta avelo lapen school ta pini me awostha avepin. Laso ajoine lo he, lasi la school aphan bang ke nelitum rong pensi, habe si si chirungsi santi emena si. Don ko-an lo ni? Ha? Don ko-an lo? Don ko-an lo dak arong. Don pharo isi do dei? Do bon. Lasi pharo isi si ke la cement aphan, ni santi aphan nelitum he. Keroi tha tractor bhara, cement chonamlo, ajatlo, non pare santi bang ke la nelitum sarpimar det si chingrumsi santi bang chiphur damlo. Lasi non nelitum ladak akam ako pangchengsi la pini ako dak akam klem thu. Tangte nangli la. Pi aphan ke nangli ke hai Richard Tokbi atum aphan choningri ke lalo je prapjin pen la LP school abang. Na, LP school, LP school, LP school along teacher aphan nahok pen sitame alangli ban iksi dak bang, lo than bang nangpo nelitum aphan bang. Dak arong aphan he. LP school along aphan kenangsot. Lasi kethe keding atum EM do-an tame sera dunsi kenangpo. Pen labangso local Lasi local EM aphan sitame choningrilo labang la dak arong LP school aphan nangpachunpipo pu alanglitum aphan akhalo, mate ning chethelo nelitum. Lasi alanglitum prapjin pen nangpachunpi aphansi ning chethelo he.